Hääd matkajad ja seiklejad, Matkaspordi 25. aastapäeva puhul märkisime oma vägevate tahvlitega üle Eesti ära 25 kaunist ja matkatavat punkti ning nüüd kutsume ka sind neid otsima ja külastama. Punkte sai igale maitsele, vaatetornidesse, metsaonnidesse, rabadesse, metsadesse ja niitudele, suurte kivide juurde ning lühematele ja pikematele radadele. Tule üksi, sõpradega või kogu perega. Ja pane tähele, et seiklus sobib igas vanuses seiklejale. Nii et tule seiklema ja otsi meie punktid üles.